UNTL simu estudante foun ho númeru boot, maske enfrenta hela problema kona-ba infraestrutura bázika. Reitór Universidade Nasionál Timor Lorosa'e hato'o kestaun ne'e tanba tinan ne'e númeru estudante foun ne'ebé tama iha universidade ne'e liu pedidu universidade nian atu simu estudante foun 4000 de'it, maibé tinan ne'e UNTL simu estudante foun 5000 resin. Tuir João Soares Martins, pedidu universidade nian antes ne'e atu simu de'it estudante foun 4000, maibé estudante sira ne'ebé pasa liu 5000. Tanba ne'e universidade tenta atu akumula estudante sira-ne'e, maske enfrenta hela problema balun, liuliu infraestrutura báziku. Prontu, ne'e sai preokupasaun ba ita hotu, ba UNTL rasik, porque tinan kotuk ami simu 4000, tinan ne'e ita hetan 5211, ita espera katak joven sira ne'ebé maka selesionadu labele lakon oportunidade bele mai. Kestaun de infraestrutura, depois ita tenta para bele akomoda tuir fasilidade maka eziste. Mas, no entantu, ha'u hanoin ami sei bele halo ezersísiu para atu nune'e bele akomoda, porque sira selesionadu, i sira iha direitu tomak atu bele estuda Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Tuir kalendáriu, UNTL sei halo rejistrasaun ba estudante foun sira hahú husi loron 17 fulan Fevereiru to'o loron 11 fulan Marsu. Lamberto da Silva, GMN.